Your Excellency, Prime Minister of the Laos, dear colleagues, I'm delighted to meet all of you via video link for this third Mekong-Lancang Cooperation Leaders Meeting. Due to the impact of COVID-19, lives are lost and threatened. We have rendered each other mutual support and assistance and faced trying time together. Against such a backdrop, we have come together for the third LNC Leaders Meeting. This in itself has shows the resilience of life and the thriving vitality of our cooperation mechanism. Our cooperation mechanism was born because we are connected by the same river. We drink water from the same Lancang River. We benefit from the water resources, and we are also troubled by natural disasters caused by the rivers. While we enjoy the convenience and benefits provided by water resources, our 6 countries, as members of one family, also work together to fight floods and other natural disasters. By doing so, we hope that the Lancang River will continue to benefit the people living along its bank. Water is a source of life. It is a source of development. In the video we just watched, we saw how the regions along the river are promoting economic development together. In our meeting today, development is a major topic. In particular, we need to focus how to make trade links smooth. Despite COVID-19, so that we can realize economic recovery and growth, and that we can maintain sound and sustained economic development in all our countries. The Chinese government highly appreciates how under this cooperation mechanism with the Laos as the co-chair and the leaders and the governments of all countries have contributed to the progress. Well, this is my brief opening remarks. Thank you, Premier Li Keqiang, for your opening remarks as the co-chair of the summit today. Next, I'd like to proceed to agenda item number 3,
ទី3 of our meeting today. នៃកិច្ចប្រជុំថ្ងៃនេះ On agenda item number 3, ក្នុងរបៀបវរៈទី3នេះ we will review the progress made and future directions of Mekong-Lancang Cooperation អនាគត Framework. នៃក្របខ័ណ្ឌសហប្រតិបត្តិការ On this MLC agenda item, ក្នុងរបៀបវរៈនេះ we will review យើង the progress នឹងពិនិត្យនៅ and វឌ្ឍនភាព achievement made និង over ស the មិទ្ធ past ផល few years and ក្នុងរយៈ discuss ពេល to charge future ប្រហែលឆ្នាំ directions កន្លងមកនេះនឹងកំណត់ទិសដៅទៅអនាគត cooperation ដើម្បីជំរុញកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌ MLC ក្នុងនាមសហប្រធានខ្ញុំសូមអញ្ជើញមេដឹកនាំឡានឆាងមេគង្គទាំងអស់ដើម្បីថ្លែងសន្និដ្ឋានដោយជាបឋមសូមអញ្ជើញឧត្តមលីកឆាងនៃសាធារណរដ្ឋប្រជាជនក្នុងនាមជាសហប្រធានដើម្បីថ្លែងសន្និដ្ឋានសូមអញ្ជើញឧត្តម Mr. Co-Chair, ឧត្តមសហប្រធាន សហការី the government of Laos រដ្ឋាភិ and បាលឡាវ Prime Minister Thongloun និង made ឧត្តម tremendous យុរដ្ឋមន្ត្រីថង efforts លួនបានខិតខំ for the meeting. ដើម្បីរៀបចំកិច្ចប្រជុំកម្ពុជានេះ I look forward to ខ្ញុំ working ទន្ with ទឹងរង់ you, ចាំ dear ធ្វើការ colleagues, ជាមួយសហការីទាំងអស់ to produce new ដ outcomes ដើម្បីដាក់ចេញ out of this នៅលទ្ធ meeting. ផលចេញពីកិច្ចប្រជុំកំ In ពូ the លនេះ past over 4 years, ក្នុងរយៈពេល4ឆ្នាំកន្លងមកនេះ cooperation under this កិច្ចសហ mechanism ប្រតិបត្តិការក្នុង has ក្រប grown ខ័ណ្ឌ rapidly. យន្តការនេះមានវឌ្ឍនភាព and our cooperation has ហើយ been a new source កិ of ច្ចសហប្រតិបត្តិការយើង dynamism ជា for regional ប្រភព development. នៃធម្មភាពនៃការវិវត្តក្នុងតំបន់ And the focus of this cooperation ហើ has យ been ការផ្ដោត on improving យកចិត្ត the ទុកដាក់នៃ lives កិច្ច of all our យ peoples. ន្តការនេះគឺដើម្បីលើកកម្ពស់ជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើង We have brought cooperation mechanisms onយើង water resources onto a មាន fast កិច្ចសហ track. ប្រតិបត្តិការ We ផ្ held នែក the ធន first ធានទឹកក្នុង ministerial របៀប meeting លឿន on Lancang យើង Mekong មាន water កិច្ច resources ប្រជុំ cooperation and ត first ន្ត្រី water resources ធន cooperation ធានទឹក forum. របស់ MLC China directly ចិន provided ផ្ដល់ដោយផ្ទា flood ល់ season hydrological data នៅ of ព័ត៌ the មានក្នុង Lancang នៅ River to the ទឹកជំ Mekong នន់ហើយ countries នឹងព័ត៌មានស្ដីពីទឹកស្ដីពីទន្លេមេគង្គ and offered timely នឹង updates ដល់នៅ on បច្ចុ upstream ប្បន្ន flow ភាពទាន់ពេល changes. វេលានៃការផ្លាស់ប្ដូរនៃកម្ពស់ទឹក China also made ចិន extra efforts ក៏ to ផ្ដល់ខិត increase ខំបន្ថែមទៀត outbound water flow in នៅ the ការ drought បញ្ចេញ season ទឹក to help ជាពិសេស downstream ក្នុងរដូវ countries ប្រាំងដល់ mitigate droughts. អ្នកនៅខាងក្រោមទន្លេមេគង្គដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហារាំងស្ងួត Our cooperation on water កិច្ចសហការយើង resources ក្នុងវិស័យធនធានទឹកនេះ has been the centerpiece ជា of cooperation ស្នូល in this mechanism. នៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនៃយន្តការនេះ We've also strengthened យើងក៏ព economic ង្រឹង cooperation and trade កិច្ចសហប្រតិបត្តិ ties ការសេដ្ឋកិច្ច to និង boost ពាណិជ្ជ our កម្ម economic growth. ដើម្បីជំរុញកំណើនសេដ្ឋកិច្ច Through cooperation តាម on រយៈ production សហប្រតិ capacity បត្តិការនៃ and ការលើកកម្ពស់ equipment សមត្ថភាពផលិត manufacturing ហើយនិងការផលិត in សម្ភារៈ keeping with business principles. និងគោរ The ពគោល Chinese ការណ៍ side ធុរ has កិច្ច provided ភាគីចិន concessional rate ដល់នៅអត្រា loans សម្ប to ទា the ន best of និង its ប្រាក់កម្ចី ability and has sponsored ហើយ the construction of ការ major គាំទ្រការក infrastructure សាង projects គម្រោង along ហេ the ដ្ឋារចនា line. សម្ព័ន្ធធំៗ The purpose is to គោល boost បំណងគឺដើម្បី shared ជំរុញ progress and វឌ្ឍនភាព development រួម and និងការ win-win ប្រវត្តិរួម results. ហើយនិងលទ្ធផលឈ្នះឈ្នះ We have put people first យើងដាក់ប្រជាជនជាស្នូល and boosted the well-being និង of our លើកកម្ពស់ peoples. សុខុមាលភាព The ប្រជាជនយើង LMC Special Fund មូលនិធិពិសេសរបស់ MLC is invested in ត្រូវបាន improving វិនិ people's យោគ lives និងលើកកម្ and ពស់ has ជីវភាព sponsored ជាពល over រដ្ឋ 400 programs in health, លើ education, គម្រោងជាង poverty 400 ក្នុង reduction, វិស័យអប់រំ and កម្ម women's ផលភាពក្រីក្រ welfare. សុខាភិបាលនិងសុខភាព The ស្ fund ត្រី supported 40,000 plus training ហើយនឹងផ្ដល់ឱ opportunities, កាស 4,000 អ្នកជាងក្នុងការប្រដបណ្ដាល contributing to ចូលរួម better ចំណែក lives ដល់ការធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនូវជីវភាពរបស់ប្រជាជន and underpinning our shared progress. និងកំណត់នៅ Faced វឌ្ឍន with ភាពរួម COVID-19 since ក្នុងស្ថាន early ភាព this COVID-19 year, នៅក្នុងឆ្នាំនេះ we have pulled យើ together ងបានខិតខំ and រួម supported គ្នា each other ហើយគាំទ្រគ្នាទៅវិញទៅមកនៅក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនៅ and វីរុសនេះ reviving regional និងធ្វើឲ្យរស់ឡើងវិញនៅកំណើន In សេដ្ឋ the កិច្ច first តំបន់ half of this year, ហើយក្នុងពាក់កណ្ដាលឆ្នាំនេះ China's trade with and Pendidikan investment in the Mekong វិនិយោគ countries ចិន grew by ជាមួយបណ្ដា 8.7% ប្រទេស and មេគង្គគឺកើន 33.5%8.7% respectively.
Mekong countries saw their agricultural exports to China rise by ការនាំចេញផលិតផលកសិកម្មដល់ចិនកើន 21% ក្នុងរយៈពេលធៀបទៅនឹងឆ្នាំមុន Tracks are being laid along the China-Laos railway at a pace of 1 kilometer per day. ផ្លូវដែករវាងចិននិងឡាវគឺ 21 គីឡូម៉ែត្រក្នុងថ្ងៃគឺសហការក្នុងអនុតំបន់របស់យើងនេះ However, what this mechanism ទោះជាយ៉ាងណាក្តី is truly impressive យើង given the current ឃើញមានវឌ្ឍនភាពគួរឲ្យកត់សម្គាល់ challenges in the international environment due to COVID-19 thanks to the vitality of this mechanism. ជំងឺ COVID-19 ក្តី And as we confront the virus, ពេលដែលយើងប្រឈមនឹងវីរុស we នេះ have taken យើងបាន strong and effective ចាត់វិធានការ measures រឹងមាំ and និងមាន helped ប្រសិទ្ធ each ភាព other in this និងជួយ regard. គ្នា And these ទៅវិញ efforts ទៅមកហើយកិច្ច have ខិតខំនេះ created បានបង្ the កើត necessary conditions នៅលក្ខ for ខណ្ឌចាំ growth បាច់ of សម្រាប់ trade កំណើន and ពាណិជ្ជកម្ម investment. និងវិនិយោគ And because we all ហើយ value cooperation ដោយ on សារយើ trade ងឲ្យ ties តម្លៃ and នៅ investment, ទំនាក់ទំនងពាណិជ្ជកម្មនិងវិនិយោគ we have been able យើងអាច to pull off such impressive ទទួល progress បាននៅ in វឌ្ this ឍនភាព respect. នៅក្នុងន័យនេះ Colleagues, សហការី we are now faced with fluid and complex international យើងប្រ environment ឈមនឹងបរិយា and កាសស្មុគ severe ស្មាញនៅអន្តរ shocks to ជាតិ the global and regional economies. ហើយនឹងបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចតំបន់និងសកល And now we are also under the impact យើង of ក៏រង waterborne ផល natural ប៉ះពាល់ disasters. ពីជំងឺដែលមកពីទឹកផងដែរ And we also have to deal with ហើយក៏យើងត្រូវ droughts ទប់ទល់នឹង and ជំ their ងឺ impacts. និង ភាពរាំងស្ងួតហើយនឹងផលប៉ះពាល់របស់វា Agriculture and output of កសិកម្ម crops are essential for all of our 6 countries. សម្រាប់ប្រទេសទាំង6របស់យើង So to meet our common challenges, ដើម្បី China wishes ទប់ទល់នឹង to បញ្ហាប្រឈម propose នេះ the following. We ចិន need to សូម take our ស្នើ cooperation in ដូច water ខាងក្រោម resources to a new យើង high. ត្រូវសហប្រតិបត្តិការវិស័យទឹកថែមទៀត of all countries in developing and នៅក្នុង utilizing their water ការប្រើប្រាស់ resources as និង appropriate ថែរក្សា should be ទឹក fully respected. ត្រូវបានគោរព Meantime, ទៅវិញ in ទៅ the មក meantime, we ក្នុង also ពេល need នេះ to accommodate each យើង other's ត្រូវ interests ជួយ and គ្នាទៅវិញទៅ concerns មក and ក្នុងផល advance ប្រយោជន៍របស់យើង cooperation និងជំរុញ by សហប្រ building តិបត្តិការ consensus. ដោយកសាង China កុងសង្ is ស៊ី ready to provide ចិន more ត្រៀម help ខ្លួន to ផ្ដល់ the best ជំ of its នួយ ability for the Mekong countries សម្រាប់ to បណ្ដា better ប្រទេសមេកុង utilize water ដើម្បីប្រើប្រាស់ resources. ធនធានទឹកនេះ Starting from this year, ចាប់ពីឆ្នាំ China នេះ will share ចិននឹងចែករំលែក Lancang River's hydrological data ព័ត៌មាន for the whole ទឹក year ទន្លេមេគង្គដល់ប្រ with ទេសឡានឆាំងមេ the គង្គ Mekong countries. ជាមួយនឹងបណ្ដាប្រទេសមេគង្គ That is sharing the នេះ hydrological គឺ data ការចែករំលែកព័ត៌ not មាន only ធន in ធានទឹកនេះ times ឲ្យតាន់ពេលវេលា flood seasons នៅក្នុងរដូវ or in ទឹក times of ជំនន់ droughts, ក៏ដូចជារដូវរាំង but ស្ងួ put ត in place a mechanism គឺក៏ដាក់ចេញនៅយន្តការ of the data ដើម្បីចែករំលែកព័ត៌មានទិន្នន័យសម្រាប់ពេញមួយឆ្នាំ We wish to work with យើង you នឹងធ្វើ to ការជាមួយអ្នក establish ទាំងអស់គ្នាដើម្បី an បង្កើត information sharing នៅ platform វេទិកាចែករំលែក for ព័ត៌ water មាន resources អំពី cooperation. សហប្រតិបត្តិការធនធានទឹកនេះ The Lancang River ទន្លេឡាន is ឆាង located in មេ the គង្គ Chinese ស្ថិតនៅក្នុង side, so ផ្នែកប្រ the ទេសចិន Chinese side will play ចឹ a ងប្រទេស major ចិន role នឹង in ដើរតួនា putting ទី in សំខាន់ place នៅក្នុង such ការ a ដាក់ចេញ platform. នៅវេទិកា The platform will be fully open to ដែល all នឹងបើកចំ countries, ហ all ដល់ the ប្រទេស 6 countries ទាំង under 6 this mechanism. នៅក្នុងយន្តការនេះ As any change may happen ប្រសិនបើ in មា the នការផ្លាស់ប្ដូរ hydrological levels, កម្ពស់ទឹកក្នុងស្ថានភាពណាមួយនោះ and it is somewhat hard for a ហើយ country ប្រសិនបើមានការលំបាក to accurately record សម្រាប់ប្រទេសមួយៗការកត់ត្រាព័ត៌មានអំពី but we ទឹក are ទន្លេនេះ prepared យើង to ត្រៀម make ខ្លួន the data open ផ្ដល់ទិន្នន័យជាចំហដើម្បីចែករំលែក experts from all ហើយនឹង countries អញ្ជើញអ្នក analyze ជំនាញពីប្រទេសទាំងអស់ដើម្បីវិភាគទិន្នន័យ and the data will also be ហើ there យ for the ទិន្នន័យ countries នឹង concerned មានសម្រាប់បណ្ដាប្រទេសពាក់ព័ន្ធ to use ក្នុង the ការ data ប្រើប្រាស់ as a ទិន្ន reference ន័យជាឯកសារយោង to formulate ដើម្បីបង្កើត effective responses. នៅការឆ្លើយតបប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាព A
At the same time, ហើយទន្ទឹមនេះដែរ we need to hold the ministerial meetings ក៏ត្រូវ of មានកិ water ច្ចប្រជុំ resources ថ្នាក់រដ្ឋមន្ត្រី cooperation and the ស្ដីពី water សហប្រតិ resources ការធនធាន cooperation ទឹក forum on a និង regular វេទិកាទឹក basis. តាមរបៀបមួយទៀង We ទាត់ also need to deliver យើងត្រូវ the projects on អ dam នុវត្តគម្រោ safety ង and flood early warning ទំនប់ទឹកហើយនឹងការ to ពមៀនអំ enhance ពី our ជំនន់ទឹក capacity ជំន for ន់ដើម្បីលើកកម្ integrated ពស់ river basin សមត្ថ management ភាពក្នុងការ and គ្រប់គ្រ water ង resources management. អាងទន្លេមេគង្គ We need to fully យើង implement ត្រូវ the អនុវត្ត 5-year ពេញលេញ action នៅ plan ផែន on ការ Lancang Mekong ស water កម្មភាព resources 5 ឆ្នាំ cooperation. របស់ MLC And the Chinese side ហើយភា is គីចិន prepared នឹងត្រៀម to ខ្លួន tilt inputs in this respect in favor គាំ of ទ្រ response នៅការឆ្លើយតបទៅនឹង waterborne natural disasters គ្រោះមហន្ត and រាយដែលចេញ water ពីទឹក resources ហើយនឹង management. ការគ្រប់គ្រងធនធានទឹក When the river នៅពេលដែលទន្លេ is safe and bringing មាន more benefits សុ to វត្ថិភាព our និងផ្ដល់ផល people, ប្រយោជន៍ដល់ប្រជាជន we យើង will be យើង able to further prove នឹងអាចបង្ហាញ the vibrancy of អំ this ពីភាព mechanism រស់រវើកនៃ and យន្ត its ការនេះ value ហើយនឹង for the people of តម្លៃ our 6 countries. សម្រាប់ប្រទេសទាំង We also need to យើង expand ក៏ trade ត្រូវ ties ពង្រីក and connectivity ទំនាក់ cooperation. ទំនងពាណិ China ជ្ជ is កម្មនិង ready កា to រត further ភ្ជាប់ synergize the Belt and Road និង Initiative with ធ្វើ your ឲ្យមាន development កម្លាំងរួមជាមួយ strategies. នឹងគំនិតផ្ដួចផ្ដើមខ្សែក្រវ៉ាត់និងផ្លូវ There is this initiativeមាន as the គំនិត new ផ្ដួចផ្ international ដើម land sea trade corridor, ស្ដីពី which ច្រករបៀងពាណិជ្ជកម្ម travels through ថ្មីអន្តរ our ជាតិ shared តាមផ្លូវ region. គោកនិងផ្លូវទឹក And ដើម្បី this វិបុល new ភាព trade តំបន់ corridor ហើយច្រករបៀង is ពាណិជ្ជកម្មថ្មីនេះ for the key purpose of គឺ promoting ដើម្បី trade. ជំរុញពាណិជ្ជកម្ម When we are confronted with so many uncertainties ពេល in យើង the ជួបប្រទះនឹង international បញ្ហាប្រ trade ឈមជា environment, ច្រើននៅក្នុងបរិយាកាសពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិនោះ as we can see in the past several months, យើងបានឃើញហើយក្នុងរយៈពេលពី 3 ខែមកនេះពាណិជ្ជកម្ម achieved positive growth. របស់យើងមានសមិទ្ធផលវិជ្ជមាន And much can be learned from that ហើយមានការច្រើនដែលអាចរៀនចេញ as ពី we can បទពិសោធ further ន៍នេះ draw on the complementarity of our trade structures, រចនាសម្ព័ន្ធបំពេញគ្នាទៅវិញទៅមកក្នុងពាណិជ្ជកម្មនិងសក្តានុពល closer trade ties សម្រាប់ among ទំនាក់ us. ទំនងពាណិជ្ជកម្មរវាងយើង China's exports to ការនាំ ASEAN ចេញ countries របស់ have been ចិនទៅអា growing, ស៊ានកើនឡើងជាបន្តបន្ទាប់ and the truth is បញ្ហាជាក់ស្ដែងនោះគឺ the exports from the Mekong ការ countries នាំ to ចេញ China in the first half of the year rose by 22% ពីប្រទេស this មេ year. គង្គទៅប្រទេសចិនកើនឡើង So that 22% shows ក្នុង there's ពាក់ក still ណ្ដាលឆ្នាំ much នេះ untapped potential, I believe. ហើយក៏នៅមានសក្តា So នុ we ពល hope ជា we ច្រើន can ដែលមិនទាន់ further ច្បាមយក expand our trade ដូច្នេះ routes, យើងត្រូវពង្រីកផ្លូវពាណិជ្ជកម្មរបស់យើង and we also hope to bring into further play the resources from China's west and southwest and other ASEAN countries and scale បាន up យកនៅ inputs into the ឱ Mekong កាសពាណិជ្ជ countries. កម្មពីបណ្ដាខេត្តប៉ែកខាងលិចនិងត្បូងរបស់ចិនជាមួយនឹង Investment ទំនាក់ទំនងអាស៊ានដើម្បីជំរុញពាណិជ្ជ and កម្ម keep វិនិ industrial យោគ and supply chains stable. ហើយនឹងភាពស្ថិរភាពនៃ We hope supply chain development in our sub-region will also be a យើង plus ក៏ត្រូវ to development in the whole ជំរុញការវិវត្ត wider region. នៅតំបន់ទាំងមូលដើម្បីជំរុញការ We វិវ hope ត្ត that ក្នុងអនុ we តំបន់ can work together យើង toward សង្ឃឹមថាយើងអាចធ្វើការរួម signing គ្នា the RCEP as planned within this year. នៅក្នុងឆ្នាំនេះ We're also ready to work with យើ you ង to ត្រៀមខ្លួន fully ធ្វើការ implement the projects ការអ of នុវត្ត the គម្រោង China-Laos, China-Thailand railways ផ្លូវដែក to ចិន enhance ថៃ our ចិនឡាវ connectivity ក្នុងការតបជាប់ and support trade. និងគ្រប់គ្រងដល់ពាណិជ្ជកម្ម We're also ready to យើង enhance ត្រៀម our ខ្លួនក្នុង financial ការជំរុញសហ cooperation. ប្រតិការផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុ With COVID-19 control as a new normal, ដោយសារជាមួយ we នឹង need សារជំងឺ to COVID-19 ជា build ស្ថាន a ភាព network of fast tracks ប្រកបដោយ and ភាព green ថ្មីនេះយើងត្រូវ lanes across our region to ជំរុញ facilitate ការ the វិវត្ត flow of people and នៅ goods. ក្នុងតំបន់ទាំងមនុស្សនិងទំ This និញ will help keep industrial and supply chains ដើម្បីជំរុញ stable ដល់ស្ថិរភាពនៃខ្សែច្រវាក់ផ្គត់ផ្គង់ and also និងតម្លៃ help boost our និងជួយ economic ជំរុញ rebound and growth. ដល់ការរីកលូតលាស់ឡើងវិញនៃសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើង We
third thing is we need to enhance cooperation related to people's livelihood. We have learned much from how we responded to COVID-19. That is, we must enhance cooperation. Under the Mekong Special Cooperation Fund, we are going to establish a health fund to continue to provide material and technical support to Mekong countries to the best of our ability. Once developed and deployed in China, the COVID-19 vaccines will be provided to the Mekong countries on a priority basis. We think this is only a natural thing to do, as we are close neighbors with such a large amount of trade flows and personnel interflow. We want to work with the Mekong countries to carry out information sharing and joint responses in major public health emergencies. We may also enhance our cooperation with third parties and support the WHO in better playing its role. China wants to work with the Mekong countries to boost our cooperation on such projects as disaster prevention and mitigation, sanitation and health in rural areas, and infant and young child nutrition and health to benefit more people and communities. We also need to enhance cooperation on sustainable development. For instance, we need to ensure the success of the LMC urban harvester projects. China welcomes more quality agro products, livestock, and byproducts from Mekong countries. Here I want to say that China is fully capable of ensuring food security in China. That is something we must do. Because ensuring food security for such a big country with 1.4 billion people has great impact on the whole of the world. So we must be able to meet our own food demand through our own efforts. Yet, given the traditional cooperation ties with the Mekong countries, and in view of promoting trade balance among our countries, so China will continue to welcome more quality agro products, livestock, and byproducts from Mekong countries to China. We are prepared to preserve our good cooperation momentum as consumer demand for quality products of the Chinese consumers rise. We want to work closely with you to boost such imports from your countries, these products. Well, the sub-regional cooperation mechanism is not a closed framework. It is open. So we want to abide by the spirit of openness and inclusiveness, and through this mechanism, we should not only boost our sub-regional development, but also enhance cooperation with the GMS, ECMEX, and the Mekong River Commission, and we will also actively explore cooperation with Japan, the ROK, the EU, and other third parties. In the face of a complex international environment, we must abide by the principles of openness, inclusiveness, and free trade, and that is of positive significance
for the future of the entire humankind. Regional cooperation needs to contribute to the cooperation of the whole international community. We will continue to support ASEAN centrality in East Asian cooperation. And we hope that the Lancang Mekong cooperation will be a boost to the ASEAN community building. It will be a positive source of support for ASEAN community building and deepen the China-ASEAN strategic partnership. In terms of keeping the virus under control and promoting economic and social development, China will continue to do what it can to protect its up to 100 million market entities on the Chinese market and strive hard toward creating as many as 9 million new urban jobs this year, and China will continue to take multiple steps to achieve a positive growth of its economy for the whole year. And in that way, China will be able to contribute its part to opening up more prospects for our cooperation.